Sakantikon ia A·chikko koboro rimchaksoa, da·alni koborrangko joljol parakatna. Ronnie B Lyngdoh, Leader of Opposition-ni kamko gimataona soka. Congress doloni sakgittam MLA-rang ong·kate NPP dolo bakrimani ja·mano, Myllymni Congress MLA Ronnie B Lyngdoh, Leader of Opposition LO-ni kamko gimataona sokaha. Assembly-o chu·gimik sak 60 seat-rangoni da·o Congress dolo saksa MLA san dongaiaha. Batanggipa somaio Congress dolo chu·gimik sakbonga MLA-rang gnang. Jean Saleng Sangmani MP seoka man·aoni sakbriona tang·onaha. Da·o Nongstiengni MLA Gabriel Wahlang, Mawhatini MLA Charles Margner aro Umsningni MLA Dr. Celestine Lyngdoh Congress doloni ong·katani ja·mano saksa kamkam MLA san uamango dongrikaha. Assembly-o TMC dolrang sakbonga MLA-rang donge LO-ni kamko a·kangna krabatgipa ong·engaha. TMC dol sana LO-ni kamko on·gen aro maidakgipa gadangrangko nigrike seokgen. Iarangan an·chingna sing·anirang nadobaenga. Constituency tangtangna chanchiesa NPP baksa bakrima. Congress-ni sakgittam MLA-rangni NPP baksa bakrimna ja·ku de·anio minister-ni gadangko dabina maming miksonganirang dongja. Indiba an·tangtangni constituency-ko namroro silroroatna manchiesa kamrangko ka·angaha ine uamang parakangaha. Uamang maming dakeba cabinet-o rimnapchina dabiani dongja aro NPP dol maming gadangni biapko on·gen ine ku·rachakanirangba dongja ine Umsningni MLA Celestine Lyngdoh parakataha. Chingni NPP baksa bakrimanio constituency tangna bang·a namgnirangko jekai gital C&RD block-ko man·ani, rama jal·ang aro gipin project-rangko skodong minister-ni on·na ku·rachakanisan ong·aia ine Lyngdoh paran janapangaha. Apsan dake Nongstiengni MLA Gabriel Wahlang aro Mawhatini MLA Charles Margnerba manderangni namgnina kamrangko ka·na miksonga dongesa NPP-o napa ine aganangaha. Unbaksana uamangni opposition dolo donganichi constituency tangna maming namdapataniko ra·bana man·jawa ineba agandapangaha. CCS Turao Jackfruit Techno Incubation Center-ko oprakanga. Monggolbar salni bako Tura Songsangri College of Community Science CAU-I-o Techno Incubation Center for Jackfruit Processing-ko oprake on·angaha. Ia center-ko a·dok sorkarini 6 July 2018 bilsio a·bachengate on·gimin Mission Jackfruit-o pangchake ra·baha, jeon te·brongoni cha·ani ringani bosturangko tarichakanggen. Monggolbar salni program-ona Manipur Imphal Central Agriculture University-ni Vice Chancellor Dr. Anupam Mishra aro West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Jagdish Chelani IAS mongsonggipa sokgipa ong·e bakrimangpaha. Meghalaya a·dokni Food Processing Directorate B Mylliemngap, Tura CSS CAU-ni Associate Professor Dr. Natasha R Marak ba tom·bimonganio bakko ra·angaha. Una agreba ia somoio bang·a chatro chatrirang, gital aro gitcham entrepreneur ba pale sim·e cha·giparang, skigiparang aro Garo Hills-ni a·ja dambongani dingtang dingtang department-ni dilgiparangba sokbae bakko ra·angtokaha. Ia jackfruit processing unit-ko te·brongko ge·e game pale sim·e cha·giparangna, self help group-rangna, cooperative society-rangna dakchakna aro uamangni janggi tangani gadangko ra·dona gita miksonge a·bachengataha. Iano te·brong biteoniko bang·a cha·ani bosturangko tarina miksonganirang gnang, jekai te·brong chips, flours, powder, squash, pickle, jam, jelly ba indakgipa bosturangko name tarienba an·chingni a·doko aro a·songni gipin biaprangona wate badingna miksonganirangkoba aganangaha. Monggolbar salo processing unit-ko oprakani somoio a·dokni skotong minister Conrad K Sangma sokbae bakko ra·ena man·jaoba ua video message-ko watatenba oprakaniko chu·sokgipa ong·atanina pilak bakko donggiparangko gisiko nange kam ka·anina mitelpilangskaha. Unbaksana ia processing unit aro Garo Hills-o game ge·e cha·gipa pilakan dakchakgipa ong·gen aro uamangni janggi tangani gadangko ia unit-ni gita ra·dona man·gen ine Sangma ka·dongsoani kattarangkoba aganangaha. A·chik chadamberang President baksa Rashtrapati Bhavan-o Raksha Bandhan-ko manianga. India a·songo August 19 tariko demechikrangna ba nogiparangna minge manironggipa Raksha Bandhan-ko Sombar salo President Droupadi Murmu Rashtrapati Bhavan-o chadamberang baksa maniangaha. Maniani bako ma·mo sorkarini Education Minister Dharmendra Pradhan, Minister of State Jayanta Chowdhury, Secretary DOSEL, gipin dilgiparang aro Ministry of Education-ni adita officer-rang bakko ra·angtokaha. Ia manianiona India a·songni dingtang dingtang a·dokrangni chadamberang sokangtokaha. Meghalaya a·dokniba jattangni ganding chindingrangko gane chongmotan Khasi, Jaintia aro Garo jatni adita chadamberang manianio bakko ra·angtokaha. Tura songjinmaoni Government Girls High Secondary School-o class 11 science-ko poraienggipa Kumari Abita Ch Marak ia manianio dongpana cholko man·anggiparangoni saksa ong·aha. Manianini bako India a·songni President Droupadi Murmu chadamberangna naljokatna jakko ka·gipa budurangkoba ka·angaha. Be·en bimangni gita bilgriako man·gipa bi·sarangba ia manianina sokbatokaha aro President baksa agan golpo rimangaha. MDA sorkarini cabinet-o dingtangatani dongjawa, NPP absolute majority-ona soktoa. Sombar salo NPP dolona bakrimegipa sakgittam Congress MLA-rangko party-ni National President aro a·dokni skotong Minister Pa Conrad K Sangma rimchaksoan baksana da·o dipet cabinet-o mamung dingtangatani dongjawa ine parakangaha. Sangma gital member-rangni bakrimanina uni kusi ong·aniko parakatengon ian uamangni party-o kakket bebe ra·aniko mesoka ine aganangaha. NPP party-o sak 80 MLA-rangoni chu·gimik sak 60 seat-oni da·o sak 31-ona baridapaha. Apsan dake Congress MLA-rang sakgittam ong·katanichi da·o uamango saksa MP aro MLA saksan ong·skaha. Batanggimin salrango iamang sakgittam MLA-rang Congress-oni ong·kate NPP baksa bakrimna am·anirangko knasoe MDA sorkario cabinet-o biap on·na am·enganiko jangbingmangsoaha. Iarangna aganchakengon da·o dipet cabinet-ko a·bachengaoni chalaibaenga gitan kamrangko dingtangatgija apsan daken ka·angaikugen ine Sangma parakangskaha. Iani gisepo Nongstiengni MLA Gabriel Wahlang, Mawachini MLA Charles Margner aro Umsningni MLA Dr. Celestine Lyngdoh constituency tangni tangdoanina aro namroro soloranisa NPP baksa bakrimaha ine kobor ra·chimgiparangna parakangaha. A·doko NPP dolo bang·bate MLA-rang dongengon MDA sorkario bakrimgipa gipin party-rang jekai UDP-ni sak 12, HSPDP-ni sakgni, BJP-ni sakgni aro Independent-ni sakgni MLA-rangko ra·galani bidingoba sing·anirang dongkatenga. Una agreba sakgittam MLA-rangni napanichi MDA sorkario da·o sak 47-ona soktoangskaha. Gambegre by-election-na Meghalaya Election Department tarisamsona a·bachenga. Gambegre constituency-ni changgittam MLA ong·anggipa Saleng Sangmani MP-na seokako man·e kamtangko watanganina by-election-ko ong·atna Meghalaya Election Department tarisamsoanirangko dakna a·bachengatengaha. Andake ong·engon ia election-ko ia bilsini December jani 4 tarikna skang ong·atna nanga ogakenga ine uiatangaha. Kobor ra·timgiparangna parakatengon election-na tarisamsoanirangko Election Commission of India-ni dongimin niamrango pangchake kamrangko ka·anggen ine Chief Electoral Officer Dr. BDR Tiwari uiatangaha. Iako aganengon adita a·dokrangni Election Department baksa Mongolbar salo video conference gita Election Commission tom·aniko dake chanchirimangaha ine Dr. Tiwari parakangaha. Una agreba Election Commission-ni ge·etanio pangchake 2025-ni electoral roll-ni bidingo dingtangmancha nipiltaianiko dakangaha ineba parakangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.